Tini oro sinai kami usung Tipramotani joining program. Oro poitris poribar Tipramotha phai manja phaika jung borokno khabai khukbai lamsogo tai chini Tiprasarongni imang buagrani imang ar Tiprasarongni kinang abonoti chini naharmani abon bagai borok chini naharmung chini wansumung chini mothani Tipramothani wansumung Bebag wansumung no naharoi borok tini tongthok jagoi kha kopurbai Tipramothano tini yachakha jungmai baksa thansa baksa phaika abone bagai puileno ang o 35 poribar thamchi ba nukhungno ani khakaham ani yachakma Tipramothani ingoi baithangni ingoi oro jottoni borok ingoi yapharo tai o je 35 family ni nukhungni je 107 voters tongo belai belai jung kha tongthogo tamhunaiba jung thansa baksani khorang tisaka o thansa baksani khorang tisatani chini Maharaja Pradut Kishore Maniko ni luazima bai bini chairmanship bai bini presidentship bai jung jotono o khorangno khnaka o khorangno yasakha borobotini phai yasak phaika aboni bagai tongthogo jung poito tongo salsa greater Tipraland jung mannai omono yapri kaisa kaham jung thansa jung baksa chini naharmung thansa chini naharmung kaisa